ʻUa here mā, ʻia ora na paʻi tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei mahana ʻoaʻoa mau tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou, e te aho ora tāna e hōroʻa mai nō tātou tātaʻitahi, e te fānaʻo tāna e hōroʻa mai nō tātou i te ʻāpeʻe-faʻahou-raʻa mai i te tuatāpaparaʻa i te mau manaʻo e vauvauhia atu e tōna ra mau tāvini i mua ia ʻoutou. Nō reira, haʻamāuruuru tātou i te Atua nō teie nei fānaʻo tāna e hōroʻa mai, te vāhi tei reira ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai, e ʻo ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha. Teie taime mea faʻaharuharu-atoʻa-hia teie nei tuatāpaparaʻa, e ʻite ia ʻoutou e nehenehe e niuniu mai ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te haʻapūrororaʻa, ʻāreʻa rā te feiā e ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te rēni natirara, Pōrīnetia nei, ʻaore rā i rāpae ʻoe a Pōrīnetia, fāriʻi atoʻa mai tō mātou nei tāpaʻo aroha, e nehenehe ʻoutou e pāpaʻi mai tō ʻoutou nei mau manaʻo, mai tā ʻoutou i mātau i te pāpaʻi mai. ʻUa ineine ia tō tātou nei haʻapaʻo pitopito ʻoia hoʻi ʻo Māʻuna, ʻo tā tātou e aroha maitaʻi nei, aroha maitaʻi ra, e tē ʻapo mai tō ʻoutou nei mau manaʻo, e i muri mai mātou e ʻite atu ai i tō ʻoutou nei mau manaʻo. Te taime e fāriʻi mai tātou i nō tāvini ʻo rāua tei māʻitihia nō te pāhono mai i te mau uiuiraʻa e uihia atu mai inanahi ra, e teie mahana atoʻa. ʻOia hoʻi, fāriu tātou nā mua i niʻa i tō tātou nei taeaʻe Anselme, taeaʻe Anselme, ʻia ora na. E māuruuru fāriʻiraʻa mai, e faʻatae atoʻa nei tāpaʻo aroha i te taeaʻe Mauna, tae noa atu te ʻorometua Manateu, i roto i teie nei tuatāpaparaʻa. E ʻia ora na atoʻa ʻoutou pāʻatoʻa, te mau hoa, te mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata atoʻa e ʻāpiti mai nei i te mau tuatāpaparaʻa. Nā te Atua tātou e tauturu mai, e nāna e ʻoaʻoa ia tātou. Māuruuru. E fāriu tātou i te taime i tō tātou nei ʻorometua Manate. ʻIa ora na ʻorometua. E, ʻia ora roa, tuahine Adeline, tae noa atu tātou pauroa tei ʻāmui mai, Mauna, tae noa atu i tata Anselme. E hau atu ra, tō tātou ia mau feiā mātaʻitaʻi, mau feiā mātau maitaʻi, faʻaroʻo mai tā tātou tuatāpaparaʻa, e tae noa atu i te mau feiā ʻo tei mataʻu i te Atua, nā roto i te mau faʻanahoraʻa faʻahiahia, tā tātou e tuatāpapa nei, mai te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, e tae roa mai i teie mahana. Nō reira tātou e ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa, hou tātou ʻōmua i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, nā tō tātou ia ʻorometua e pūʻohu mai ia tātou i roto i te pure, ʻa tuatāpapa atu ai tātou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E Fatu, tō mātou Metua i te raʻi teitei, ʻua māuruuru maitaʻi tō ʻoe arataʻiraʻa mai ia mātou i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati, tae noa atu i te mau ʻāparauraʻa atoʻa e vauvauhia nei, nō te tautururaʻa hoʻi i tō mātou ʻatiraʻa ia ʻoe. Nō reira, tauturu ā ʻoe ia mātou, tae noa atu i tō mātou mau ʻutuāfare tātaʻitahi, te mau feiā atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei, e tāmau mai nei ia tātou nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa. Nā ʻoe e pāpetito mai ia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, i roto ia mātou i te iʻoa o Ietu, i pure atu nei mātou, e i te māraʻa o tā mātou mau hara. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, faʻahaʻamanaʻo atu tā tātou nei tumu parau rahi i roto i teie nei tuata, tā tātou e tuatāpapa mai, e tē tae nei tātou i te hopeʻaraʻa nō te mea i te hepetoma i muri nei ia tātou, ʻo te tuatāpaparaʻa hopeʻa ia nō teie nei tuata, ʻoia hoʻi te piti o te tuata o te matahiti 2025. Teie ia te tumu parau, hiʻoraʻa, hōhoʻa, taipe. Nā hea ia tuatāpapa i te parau tohu? E tā tātou tumu parau nō te hepetoma, ʻoia ia te mau tāpaʻo faʻaara, te mau tāpaʻo faʻaara. E te ʻīrava tumu o te hepetoma, tei roto i te Timoteo 2 i te pene 1 e i te ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e ʻere hoʻi i te ʻāʻau taiā tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, i te ʻāʻau itoito rā, e te aroha, e te haʻapaʻo maitaʻi. Inanahi ra, ʻua tuatāpapa mai tātou i te hōʻē upoʻo parau, ʻoia hoʻi, haʻamori i te tiʻi i te piti o te tuhaʻa. E nā tō tātou ʻorometua ia ia e review mai te reira, e nāna e hōroʻa mai te mau manaʻo i tuatāpapahia inanahi ra. Māuruuru maitaʻi. E, ʻoia mau, i nā mahana e piti, ʻua tuatāpapa tātou te parau nō te haʻamori i te tiʻi, terā ia tiʻi tā te ariʻi Nepukaneta i haʻamau i te taime a parau ai ʻoia, a piʻi ai tōna mau feiā atoʻa ʻia tāhopu i te taime a ʻoto mai ai teie nei mau ʻupaʻupa. Terā rā, tē ʻite atoʻa nei tātou ē, tē vai ra te tahi taura tāʻamuraʻa i te ʻohipa i tupu i roto i te ʻApotarupo i te pene 13, ā, i roto ia terā faʻaheporaʻa a taua puaʻa ra, ʻia nehenehe ʻoia ʻia haʻamori iāna, maoti rā haʻamori ia i te teni. Tē ʻite nei tātou ē, i roto nā tāʻamu taura i roto ia Taniera ʻo ʻApotarupo, tē ʻite nei tātou ē, hōʻē ia vārua, vārua nounou, vārua ʻino e vai nei ʻo tē ʻaro nei i te Vārua o te Atua, ā? E ʻua tuatāpapa atoʻa tātou, ʻua hōroʻa atoʻa mai tātou i tō tātou mau manaʻo atoʻa, i roto ia te tahi haʻamoriraʻa ʻo tei hōroʻahia, ā? ʻO tei faʻahepohia, e tae noa atu i terā ra tau tō Taniera, e tae noa atu i te tau hopeʻa o teie nei ao. ʻUa ʻite atoʻa ra tātou ē, te mau feiā atoʻa ʻo tē hinaʻaro e faʻaroʻo noa i te Atua, e faʻaea noa rātou i roto i terā manaʻo ē, eʻita mātou e tāhopu atu i mua i tō ʻoe nei, i tā ʻoe Atua, e vai noa mātou i roto i terā haʻapaʻo maitaʻi, nā roto i te auraroraʻa, te faʻaroʻo, e te itoito i te pae vārua. Nō reira, te tahi parau ʻāpī nō tātou, i tuatāpapa iho nei inanahi nei, tae noa atu i terā mahana e nā mua atu, te tahi parau ʻoaʻoa, maoti rā, ʻo te Atua, e pārahi ʻōna i pīhaʻi iho i te mau feiā atoʻa ʻo tei haʻapaʻo iāna, i roto i te umu auahi, e tae noa atu i roto i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Nō reira, terā ia te tahi parau ʻoaʻoa nō tātou, ʻeiaha tātou e haʻataupupū tō tātou feruriraʻa, mai te peu ē ʻua tiʻa i te Atua i te faʻaora i nā taʻata toʻotoru i roto i te umu auahi, nehenehe atoʻa ʻoia e faʻaora ia tātou i roto i te tau hopeʻa o teie nei ao, i roto i te mau hāmani ʻino ra. E au ra ia tātou ʻia aha, ʻia mau maitaʻi tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i te Atua, e ʻeiaha ra i te taʻata. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi nō teie nei mau māramaramaraʻa mai, te review-raʻa mai i te upoʻo parau inanahi ra. ʻUa haere mai tā tātou upoʻo parau nō teie nei mahana, ʻoia ia, te hāmani ʻino raʻa o te ʻĒtārētia mātāmua. Te hāmani ʻino raʻa o te ʻĒtārētia mātāmua. E tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana, tō roto i te ʻOhipa, pene 12, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 17. E faʻahaʻamanaʻo noa atu vau i te parau i te tau ia nō te ariʻi Herota. Te tau nō te ariʻi Herota, ʻua hinaʻaro ʻōna e haʻamou i te mau tamariʻi, i te mau Teretetiano o te ʻĒtārētia mātāmua i taua tau ra. E ʻua haʻamouhia ia ʻo Iatopo, ʻua haʻamouhia ʻo Iatopo, ʻoia hoʻi te tuaʻane o Ioane, ʻua haʻamouhia ʻoia. E muri mai, ʻua haruhia ia ʻo Petero. ʻUa haru ia ʻo Petero nō te ʻāfaʻi atu i te fare tāpeʻaraʻa, e tīaʻi atu ai te taime nō te haʻamou atoʻaraʻa iāna, nō te haʻapohe atoʻaraʻa iāna. Teie nei, e ʻite ra rā tātou i te taiʻo pōrohia atu teie nei mau ʻīrava atoʻa, e rave noa mai rā tātou i te tahi mau ʻīrava. ʻIa haere anaʻe mai tātou i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 6, e faʻatātā aʻera Herota i te arataʻi mai iāna, ʻoia hoʻi ia Petero i rāpae au, tē taʻoto noa ra Petero i taua ruʻi ra, i rōpū i nā faʻehau toʻopiti ra, i tāpeʻahia i te ʻauri fifi e piti, e tei te ʻūputa nā faʻehau i te tiʻaraʻa, i te tīaʻiraʻa i taua tāpeʻaraʻa ra. ʻUa haere mai. Tē ʻite ra tātou, ʻo Petero teie e tāpeʻahia ra. E tē ʻite ra tātou ē, tē taʻoto ra ʻo Petero. Te uiraʻa, te taeaʻe ʻo Sam, i roto paʻi i te ʻīrava 6, i roto paʻi i te fifi tā Petero e fārerei nei, tō te fare tāpeʻaraʻa, mea nāfea paʻi tō Petero taʻoto i te toparaʻa. I mua i te utuʻa pohe, nō te mea ʻua ʻite ʻōna e haʻapohe atoʻa ʻōna, i mua i te utuʻa pohe e tae mai ra iāna. E aha tā te reira hiʻoraʻa e haʻapiʻi mai ra ia tātou, i roto i tō tātou tiʻaturiraʻa pāpū i te Atua? Māuruuru maitaʻi, taeaʻe ʻo Sam. ʻOia mau, tuahine Adeline, māuruuru. Tē hiʻo ra tātou parau terā taime, parau ia nō Petero. Nō te mea, e rave noa mai tātou nō Petero i te taime nei, ʻaita paha tātou e pāpū maitaʻi i te mau ʻohipa i tupu. E haʻamanaʻo nei rā tātou, te parau ra tā tātou tumu parau, te mau hāmani ʻino raʻa o te Teretetiano mātāmua. Te Teretetiano mātāmua tā tātou i ʻite mai, e parau ia nō Setefano. pēhihia ʻoia i te ʻōfaʻi, nō tōna tiʻaraʻa faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia. E, i roto i terā mea, ʻOhipa i te pene 12, mau ʻīrava mātāmua, tē faʻaʻitehia ra ʻo Iatopo. ʻUa haʻamou atoʻa ʻōna, ʻua haʻapohe atoʻa ʻōna. Teie nei, haere nei mai tātou i niʻa iho i te parau nō Petero i roto i te ʻīrava 6 nei, ʻua tāpeʻa atoʻahia ʻo Petero i roto i te fare tāpeʻaraʻa, e tōna parau, poʻipoʻi aʻe, e reira ʻoia e haʻapohe atoʻahia ai, nō Petero. Nō reira, i roto i terā ʻīrava 6, tē ʻite ra tātou, te pō ia, e poʻipoʻi aʻe, e nehenehe ʻōna e ʻāfaʻihia, e haʻavāhia ai, e reira paʻi ʻōna e haʻapohehia atu ai. Mea tīaʻi pāpū maitaʻihia ʻo Petero. E piti nau tīaʻi, tāpeʻaraʻa, fare tāpeʻaraʻa, tē tāʻamuhia i niʻa iho iāna. Mea ʻohipa rā tā te ʻīrava e hōroʻa mai ra, ʻua taʻoto ra ʻo Petero mā te hau. Nō te aha paʻi, nō te aha paʻi, ʻia ʻite anaʻe paʻi tātou te taʻata nei, e te parau nō te haʻapoheraʻa. E mea ananahi poʻipoʻi e haʻapohehia ʻoe. E topa ānei ia te taʻoto, e riro paʻi taua ʻāruʻi ra hepohepo rahi. Tā te ʻīrava ra e parau mai nō Petero, ʻua topa rahi te taʻoto o Petero, mai te mea ra, tē taʻoto maitaʻi ra ʻoia. E tōna faʻaararaʻahia, nā te merahi i tūraʻi iāna, e faʻaara pāpū mai iāna. E iāna i ara mai ai, tā tātou e ʻite ra, ʻua arataʻihia ʻoia i rāpae i te fare tāpeʻaraʻa. Mā te ʻite ʻore paha ʻōna e aha te ʻohipa e tupu ra. E, nō reira, i roto i te reira vāhi nei, tē ʻite ra tātou, tōna tiʻaturiraʻa pāpū i roto i te Atua, ʻua hōroʻa mai te hau, i roto i tōna taime e tāpeʻahia ai. Taime hepohepo roa aʻe nōna, nō te mea ʻua ʻite atoʻa ʻōna te parau nō Iatopo. ʻUa haʻapohehia ʻo Iatopo, e tē tīaʻi ra ʻōna i tōna taime. ʻĀreʻa rā, mai te peu ʻua topa tōna taʻoto mā te hau maitaʻi, tei roto ia tōna tiʻaturiraʻa, tōna ʻāʻau, tōna feruriraʻa taʻatoʻa, i roto i te rima o te Atua. I nehenehe ʻoia ʻia topa maitaʻi tōna taʻoto. E tā tātou ia, tā ia manaʻo e tāpeʻa mai nō Petero i teie taime nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi Anselme, māuruuru maitaʻi Anselme. Haere rā tātou i mua, ʻorometua, i roto paʻi i teie ʻīrava paʻi te ʻāʻamu paʻi nō Petero. E tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 7, mai te faʻahiti ra te taeaʻe Anselme, terā paʻi ia merahi tei haere mai faʻaora iāna. Tē nā ʻō ra paʻi, e inaha, ʻua fā mai ra te hōʻē merahi a te Fatu ra, e ʻua ʻanaʻana mai ra te māramarama i roto i taua fare ra. ʻUa pāpaʻi mai ra ʻoia i te ʻaoʻao o Petero, faʻaara mai ra iāna, nā ʻō mai ra, ʻa tiʻa ʻoiʻoi, maʻiri atu ra nā ʻauri fifi i tōna rima ra. Terā paʻi māramarama rahi ʻorometua i te paʻi mea. ʻAita hoʻi ia te mau faʻehau i ara, nō te mea ia tātou, ʻia pātanaʻihia te mōrī, tē taʻoto ra ʻoe i te pō, pātanaʻi te mōrī, e ara hoʻi ʻoe, ā, e ara. Mea nāhea teie te parau ra, māramarama, terā paʻi ʻanaʻana, ā? ʻUa ʻanaʻana mai ra te māramarama i roto i taua fare tāpeʻaraʻa ra. Ani ʻorometua? E, māuruuru maitaʻi, ā? E ʻohipa hiti māʻue teie, ā? E tei tupu. Tē ʻite ra rā tātou, i roto i te mau manaʻo atoʻa e hōroʻahia mai, i roto i teie ʻīrava, tē ʻite nei tātou i niʻa noa mai, ā, i roto i te ʻīrava 5, tē nāhea ra, te parau ra ē, te pure ra, ā, te pure ra. E, tiʻamaitehia ihora Petero i roto i te tāpeʻaraʻa ra, ʻua pure atu ra rā te ʻĒtārētia i te Atua iāna ʻaita e faʻaea. E ʻia hoʻi nei mai tātou i niʻa iho i te ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei, ā? E ʻua ʻanaʻana mai ra te māramarama i roto i taua fare ra, ʻua pāpaʻi mai ra ʻoia i te ʻaoʻao o Petero, faʻaara mai ra iāna, nā ʻō mai ra, ʻa tiʻa ʻoiʻoi, maʻiri atu ra nā ʻauri fifi i tāna rima ra. E ʻohipa, nā hea parau nei, hiti māʻue teie, ā? E ʻohipa faʻahiahia teie tei tupu i roto i te oraraʻa o teie nei tāvini tō te Atua. ʻUa ʻite tātou ē, ʻua haʻamou ʻoia, ʻua rave rahi mau taʻata haʻapaʻo i roto i teie nei fare ʻauri, ā? I te parau mau, eʻita ʻo Petero e nehenehe e haere mai rāpae. Nō te mea rā, ʻua faʻatupu te Atua i tōna hinaʻaro. ʻUa faʻaʻite te Atua ia tātou i teie mahana, nā roto i teie nei taiʻoraʻa, te reira tōna mana. Tōna mana e hiti māʻue hoʻi te taʻata. Nō te mea eʻita paʻi te Atua e rave i te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe te taʻata tātaʻitahi ʻia ʻite, Mai tā Ietu ʻohipa i rave i roto i tōna oraraʻa. Faʻatupu anaʻe Ietu Metia i te tahi mau temeio. E faʻaʻohipa te Atua te mau mōihaʻa atoʻa e vai nei, haʻati ai tōna mau tāvini. I ʻō nei rā, ʻua tono atu ʻoia i tōna merahirahi nō te faʻaora i tōna tāvini ia Petero. Nō te mea, eʻita teie nei taʻata e au ʻia pohe mai tā tōna tāvini pohe iho nei, nā roto i te raveraʻa a teie nei ariʻi nō Herota. I ʻō nei, i te mau haʻapiʻiraʻa maitaʻi atoʻa nō tātou i teie mahana, i roto i te mau fifi tā tātou e fārerei nei, i roto iho ā rā terā mau fifi i mua nei, e haʻamouhia tātou, e ravehia tātou, e tuʻuhia i roto i te fare ʻāuri, e muri mai haʻapohehia tātou. ʻEiaha paʻi tō tātou ʻāʻau ʻia horuhoru. ʻIa turi tātou i te Atua nō te mea nā roto i te faʻaroʻo o Petero. I taʻoto maitaʻi ʻo Petero, nō te mea ʻua tiʻaturi pāpū Petero ē, e tupu iho ā te hinaʻaro o te Atua, haʻapohe ānei iāna, ʻaore rā faʻaora iāna. Nō reira ʻo Petero i taʻoto maitaʻi ai. E aha ia te tahi poroʻi ra nō tātou? Nō tātou atoʻa i teie mahana, e ʻo ia tātou ʻia tuʻu tātou i tō tātou nei, ʻia tuʻu tātou i tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto i te iʻoa o Ietu. Nāna e tiaʻi, nāna e arataʻi. Tā tātou noa i teie mahana, nō te tiʻaturi noa tātou iāna. Noa atu ai ē, eʻita tātou e ʻite i te mau maitaʻi atoʻa. Tiʻaturi noa tātou. E rave ānei te Atua ia tātou, ʻaore rā e faʻaora te Atua ia tātou. Terā tā te Atua hinaʻaro e ʻite i roto i tō tātou ʻāʻau. Mai tā Petero i ora iho nei i roto i teie nei ʻāʻamu. Nō reira, nā, e aha tā te faʻaroʻo e faʻatupu? Tā te faʻaroʻo e faʻatupu ʻo te hau ia. Nō reira, ʻia taʻoto anaʻe tātou i roto i te fare ʻāuri, nō tātou tiʻaturiraʻa i te Atua, nō tō tātou pororaʻa i te ʻevaneria a te Atua, noa atu ai ē, e tāʻamuhia tātou i te fifi, nehenehe te Atua e faʻaora ia tātou. ʻO te tahi terā hōhoʻa nō tō tātou tiʻaturiraʻa pāpū i tō tātou Atua, i tō tātou Fatu ia Ietu Metia. Nō reira, e ʻo ia tātou ʻia aha? ʻIa tuʻu tātou i tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto i te Atua. E reira te Atua e aha? E ʻiriti ai te mataʻu, e ʻiriti ai te riʻariʻa o te pohe i roto i tō tātou ʻāʻau. E reira tātou e parau ai ē, e ʻere ʻo vau faʻahou terā e ora ra, ʻo te Metia rā, ʻo tei ora ra i roto iāʻu. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi hoa here mā, ʻite mai ra tātou i roto i teie nei pene, te ʻāʻamu o Petero, e tē parau ra hoʻi te ʻīrava 5, tīaʻi maitaʻihia iho ʻo Petero i roto i te tāpeʻaraʻa ra. Te auraʻa, ʻua faʻanaho maitaʻihia, mea rahi te mau tīaʻi, te mau faʻehau tīaʻi ra iāna, e hau atu, ʻua tāmau-atoʻa-hia ʻōna te fifi, e noa atu rā te reira, ʻua faʻaʻohipa te Atua i tāna ʻohipa i niʻa ia Petero, e ʻua ʻite tātou i te reira. E i roto i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra hoʻi ē, tē pure ra te mau mero ʻĒtārētia, tē pure ra nō Petero. Teie rā, tē pure ra rātou, e te rāpae o Petero, tē haere mai nei ʻo Petero e pātōtō, e tē ʻite atu nei, ʻua faʻaroʻo teie nei pōtiʻi, ʻoia hoʻi ʻo Rota te iʻoa, ʻua faʻaroʻo ʻōna i te reo o Petero. ʻUa ʻite ʻōna ʻo Petero te reira, ʻaita rā ʻōna i ʻiriti nō tōna ʻoaʻoa, haere atu ra ʻōna e faʻaʻite i tōna mau taeaʻe tuahine ʻo tē haʻaputuputu i ʻō nō te pure, tē pure ra, e tē nā ʻō ra paʻi, e tē parau ra paʻi te ʻīrava 15, ʻua parau mai ra rātou iāna, ʻoia hoʻi ia Rota, ʻua maʻamaʻahia ʻoe. Te auraʻa, ʻaita atoʻa rātou i tiʻaturi i te parau a teie nei tuahine ia Rota ē, e rā ʻo Petero e rāpae au mai. ʻAita atoʻa rātou i tiʻaturi. Teie nei nō tātou te taeaʻe ʻo Sam, e aha tā teie huru e faʻaʻite mai ra ia tātou i te parau nō tō tātou faʻaroʻo e tā tātou mau tīaʻiraʻa i roto i te pure. Māuruuru taeaʻe Sam. Māuruuru, mai tā tātou i ʻite ra i roto i teie nei pene 12 ia, te mea mātāmua tāʻu e tāpeʻa mai ra, terā i roto i te ʻīrava 4, te parau ia nō te oraraʻa pure o te ʻĒtārētia. E ʻere paʻi ʻo ʻoe anaʻe atoʻa teie i roto i tā ʻoe ʻaroraʻa, roto i tā ʻoe tūtavaraʻa. Terā oraraʻa ʻĒtārētia, oraraʻa ʻāmui. E terā te parau o te ʻĒtārētia, te hōʻē ʻāmuiraʻa faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia. Teie nei, nā te reira atoʻa e tauturu, e vai ʻōtahi noa atu ʻoe i roto i te fare tāpeʻaraʻa, tē pure atoʻa mai ra tō ʻoe ʻutuāfare fētiʻi, ʻoia hoʻi te ʻĒtārētia nō ʻoe. E nō reira, te mea faufaʻa rahi roa terā ʻatiraʻa faʻaroʻo te tahi, te tahi. E ʻere paʻi ʻoe i roto i te taʻata faʻaroʻo, ʻo ʻoe anaʻe tō ʻoe haereraʻa. ʻIa ō anaʻe ʻoe i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, i roto i te Mesia, te mau mero atoʻa, te vāhi e piti toʻotoru i te pure ra, tē parau ra Ietu ē, tei pīhaʻi atoʻa vau ia rātou. Nō reira, nō tātou ia te haʻapiʻiraʻa nō te tautururaʻa ia tātou. E te piti hoʻi ra, te mea faufaʻa rahi atoʻa, nō ʻoe te taʻata faʻaroʻo tātaʻitahi, nō ʻoe te Teretitiano tātaʻitahi. ʻIa haʻamauhia tō tātou manaʻo, tō tātou feruriraʻa, i roto ia Ietu Mesia, e ʻoia anaʻe, ʻo Ietu tē haere mai ei tāraʻehara nō te taʻata nei. E ʻere te tino taʻa ʻē atu, e ʻere te mau merahi tē haere mai ei tāraʻehara nō te amoraʻa i tā tātou hara. ʻO Ietu Mesia, te Tamaiti a te Atua mana hope. ʻIa au te Ioane pene 3 ʻīrava 16, te Atua tōna aroha fāito ʻore, fāito ʻore, ʻua tono mai i tāna Tamaiti fānau tahi, ʻo Ietu Mesia ia. Ki roto anaʻe iāna, e i roto ia Ietu e tuʻu ai tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou faʻaroʻo. E te tahi atoʻa taʻahiraʻa, te faʻaitoitoraʻa ia tātou, terā parau nō te oraraʻa faʻaroʻo, nō te mau mahana tātaʻitahi atoʻa. E ʻere i te mahana tāpati anaʻe. E nā mahana e ono ra, e rave ia tātou mai tā tātou hinaʻaro. Te mau mahana tātaʻitahi atoʻa, e oraraʻa ʻatihia, e natihia i niʻa iho i te parau nā te Atua, e arataʻiraʻa nō tātou. E parau ai te Taramo 119 ʻīrava 105, e rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, e tiʻarama i tōʻu nei haereʻa. Nā te parau nā te Atua e arataʻi tō tātou haereʻa. E riro paha te tahi pae e parau mai ē, e ʻere i te mea ʻōhie, mea e au rā ʻia ravehia mai te reira te faʻanahoraʻa. Nō reira, tē vai nei, ʻua riro atoʻa te parau nā te Atua ei māʻa vārua nō tātou, nō te arataʻiraʻa ia tātou. Terā, nā te mana, ʻua fafau mai Ietu Mesia, mea maitaʻi aʻe ʻoia ʻia haere, ʻia hoʻi ʻoia i niʻa i te raʻi. E tāparu ʻoia i te Atua Metua, e nāna e tono mai te Vārua Faʻaaʻo, te Vārua Maitaʻi, nō te arataʻiraʻa ia ʻoe, ia au, ia tātou pāʻatoʻa, te fāriʻi ia Ietu Mesia. Nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou, e te māramaramaraʻa, i te ʻite atoʻaraʻa i tāna ra mau pāpaʻiraʻa moʻa, e ʻite atu e tātou, e aha te mau mea e faʻaitoito ia tātou, e mau pāpū ia tātou. Tupu noa atu ai te mau hāmani ʻino ra. I terā, te parau ra nō te ʻĒtārētia mātāmua, ʻua hāmani ʻinohia mau Teretitiano, mai te faʻahiti, mai ia Setefano, ia Topa, e ʻo Petero atoʻa, e riro i terā pō, e ʻere i tōna taime, ʻia au i te faʻanaho, te ʻohipa arataʻiraʻa a te Atua, mea i muri mai ra, e hāmani ʻino atoʻahia ʻo Petero, e haʻapohe atoʻahia ʻōna. ʻIa haʻamanaʻo anaʻe mai vau i te parau paʻi nō te mau reformatio. ʻIa, tē vai ra te Jean Hus, e rave rahi rātou. Te tahi pae, ʻua tāninahia i te auahi. Nā hea rātou e nehenehe e hīmene, e ʻārue i te Atua, te taime tē ʻama mai ra te auahi? Nō reira, i roto i te reira mau faʻanahoraʻa atoʻa, nō tō rātou mau pāpū, tō rātou faʻaroʻo pāpū, i roto i te Atua mana hope, te Atua tei hāmani i te raʻi i te fenua, ʻo ʻōna tē fafau mai, e pīhaʻi atoʻa hoʻi ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. E ora ia tātou i teie mahana, ʻia faʻaineine. E ʻere te parau nō faʻaineineraʻa, ʻia ʻite atu paʻi tātou teie mau, ia Ietu pou mai nā niʻa i te raʻi ra, ʻaita e faʻaineine. Mai teie atu mahana, mai teie atu taime, te parau nō te faʻaineineraʻa, ʻia vai tāmau noa i roto ia Ietu Mesia. E te tiʻaraʻa mau, ʻeita paha tātou e nehenehe e parau faʻahou i teie mahana, ʻia faʻaineine. E au ʻia pārahi ineine noa i te mau taime atoʻa, mai teie taime, e tae atu i te taime tā te Atua i manaʻo, e hope i tō tātou oraraʻa i te fenua nei. Te tahi manaʻo e tuahine Adelaide, māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam. Hoa here mā, ʻua ʻite mai tātou inanahi ra, ʻua tuatāpapa mai tātou i te puta ʻĀpotarupo, pene 13, te ʻohipa i tupu, e tupu mai i mua nei ia tātou. Teie nei, tē ʻite ra tātou i te taime, te parau nō te hāmani ʻinoraʻa o te ʻĒtārētia mātāmua, te mau Teretitiano i terā tau, i roto i te ʻOhipa pene 12, mai tā tātou nō tāvini faʻahiti ihora, te parau nō te haʻamāuiuiraʻahia, te mau hiʻoraʻa i hōroʻahia mai, ʻoia hoʻi ʻo Setefano, ʻo Iakobo, e haere mai i te tahi mau puʻeraʻa atoʻa mea Teretitiano. Teie nei, ʻorometua, tē vai nei te tūʻatiraʻa i roto i te hāmani ʻinoraʻa o te ʻĒtārētia mātāmua, faʻahitihia i te ʻOhipa pene 12, e te mau hāmani ʻinoraʻa i tohuhia i roto i te ʻĀpotarupo pene 13. Te uiraʻa ra te mea, te uiraʻa ʻorometua. Terā tūʻatiraʻa, E aha te parau nō tātou i roto i te mau hiʻoraʻa e hōroʻahia mai nō tātou? E aha te parau nō tātou, e nāhea tātou i te mau pāpūraʻa i te reira, ʻia nehenehe tātou ʻia māʻiti pāpū maitaʻi ia Ietu? Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi, i roto i te ʻOhipa i te pene 12, tē ʻite nei tātou ē, tē tuʻu nei te parau nō te ʻĒtārētia mātāmua, ā? ʻUa ʻite tātou ē te ʻĒtārētia mātāmua, ʻua hāmani-ʻino-hia atoʻahia ʻoia i te pae poritita, e i te pae faʻaroʻo, nā roto i teie nei ariʻi ʻo Herota, nō tōna mana hope, nō tōna mana rahi tōna, nō te faʻaʻiteraʻa ē ʻōna i tōna nūnaʻa, i tōna maitaʻi, e faʻatupu atu ra ʻōna i te mea tā te nūnaʻa e ani ra. Maoti rā e haʻamau hoʻi ia i teie mau feiā, ʻo tē faʻaturori i te feruriraʻa o te taʻata i terā ra tau. E tē ʻite nei tātou ē, teie mana poritita tōna, ʻua faʻaʻohipa atoʻa ʻoia i roto i te mana i te pae faʻaroʻo. Nō reira, tē ʻite nei tātou ē, te faʻaroʻo o te mau feiā i terā ra, te mau pipi a Ietu, ʻua tāmata-atoʻa-hia, ʻua haʻapohehia te tahi pae, e te tahi ra pae, ʻua faʻatupu te Atua te tahi temeio rahi, maoti rā nā roto i te faʻaoraraʻa. Mai iā Petero ia te tahi manaʻo. E tae noa atu i roto i te ʻApotarupo i te pene 13, tē ʻite nei tātou ē, te tau terā o te tau hopeʻa teie o tē faʻahitihia. Maoti rā, i roto atoʻa i teie nei ʻApotarupo 13, tē ʻite nei tātou ē, te fifi o te haʻamoriraʻa. Maoti rā, teie ia haʻamoriraʻa mea faʻahepohia, ā? E nō te mea mea faʻahepohia, ʻua riro atoʻa ia te tahi mau hāmani-ʻino-raʻa i taua pae ra, ā? Nō reira, e tuʻu-atoʻa-hia i te mau feiā atoʻa e auraro nei i te Atua, e haʻapohe-atoʻa-hia rātou. I roto atoʻa i terā vārua tō rātou, vārua pātoʻiraʻa ia i te Atua, ʻua ʻite rā tātou ē, haʻamanaʻoraʻa ia tātou ē, i roto i taua ʻaroraʻa ra, tē ʻite nei te Atua ia tātou ʻia aha? ʻIa faʻaora mai, ā? ʻEiaha tātou e topa i roto i te herepata o te ʻānoʻinoʻiraʻa i te parau mau e te parau hape. Nō reira, te ʻohipa tā te ʻĒtārētia mātāmua i ora i roto i te puta ʻOhipa, e hōhoʻa teie nō te mau feiā atoʻa, nō te mau feiā faʻaroʻo i te Atua, haʻapaʻo maitaʻi i te Atua, i te anotau hopeʻa. Nō reira, e haʻamau tātou i te aha i roto i tō tātou oraraʻa? Maoti rā, e aha te mea e ʻitehia ra? Te mau feiā atoʻa mai iā Iakobo e haʻapohehia e te ariʻi, ʻua riro teie ei aha? Ei parau faʻaʻite nō tātou i teie mahana. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 2, e te ʻīrava 10, te parauhia, te parau nō te mau feiā ʻite, ā? Mau feiā ʻite terā nō te Atua, e ʻitehia i tā rātou mau ʻohipa i muri mai. Nō tātou atoʻa rā i teie mahana, mai te peu ē, e ō tātou i roto i terā mau faʻanahoraʻa, ʻeiaha tātou e haʻapeʻapeʻa nō te aha? ʻIa tae anaʻe hōʻē taime, mai te Pīpīria e faʻaʻite nei ia tātou, e faʻatiʻa-faʻahou-hia rātou, faʻatiʻa-faʻahou-hia rātou, ʻia nehenehe rātou e rave i te perapaio a te Atua ʻo tāna i haʻamau nō tātou tātaʻitahi. Nō reira, mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa faʻahiahia e ʻitehia ra, te tahi paʻi tūʻatiraʻa i roto i te ʻohipa i tupu i roto i te oraraʻa o Petero mā, e tae noa atu i roto i tō tātou oraraʻa i te anotau hopeʻa. Faʻaitoito rā ia tātou, ʻia tāpeʻa maitaʻi tātou i te rima o te Atua, tae noa atu i te hopeʻaraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi. Te taeaʻe ʻo Sam, ʻua ʻite tātou i te ʻOhipa pene 12, ʻoia hoʻi te hāmani-ʻino-raʻahia te ʻĒtārētia, te mau Teretitiano mātāmua, e ʻua ʻite atoʻa tātou i te ʻApotarupo pene 13, te ʻohipa e tupu i mua nei. Teie nei tātou, tātou e haere atu i te reira. ʻEita ānei e riro ei faʻafeaʻaraʻa i te mau Teretitiano i mua nei tātou, i muri nei, ʻoia hoʻi te parau, tē vai nei tā te Atua e faʻaora, e tē vai nei, tē vai hoʻi ia pohe. ʻAita ānei te reira faʻanahoraʻa e riro ei faʻafeaʻaraʻa i te faʻaroʻo o te mau Teretitiano o te tau hopeʻa? ʻIa ū anaʻe te paʻi te reira. E mau pāpū ānei rātou i tō rātou faʻaroʻo? Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau, māuruuru tuahine Adeline, i niʻa i te uiraʻa tā ʻoe, e nō reira, te mea faufaʻa rahi nō tātou i teie mahana nei, te tuatāpaparaʻa ia i te parau nā te Atua, te Pīpīria. E vaiiho nā te Pīpīria e haʻapiʻi mai ia tātou. Nā te Vārua Maitaʻi tā Ietu i fafau mai, e arataʻi ia tātou ʻia ʻite te manaʻo tā te Pīpīria e haʻapiʻi mai ra. ʻEiaha tātou ʻia peʻe noa i te mau arataʻiraʻa tā te taʻata. ʻO ʻoe iho, e au ʻoe ʻia tuatāpapa. ʻEiaha e vaiiho tō ʻoe tariʻa nō te faʻaroʻo noa i te parau a vetahi ʻē. Nō reira, i roto i te mau faʻaararaʻa, mai tā te Pīpīria i hōroʻa atoʻa mai ia tātou, e taiʻo tātou i roto i te Mataio i te pene 5, e te ʻīrava 10. E mea rahi te mau ʻīrava, i roto rā i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra. E Mataio, pene 5, ʻīrava 10. E ao tō te hāmani-ʻino-hia i te parau-tiʻa ra. Hāmani-ʻino-hia nō te parau-tiʻa ra. Nō rātou hoʻi te pātireia o te ao ra. Te parau nō te hāmani-ʻino-raʻa, te taʻata, te mana taʻata terā, i roto i tā rātou arataʻiraʻa, te hāmani-ʻino ra i te mau pupu taʻata o te Atua. I ʻō nei, e faʻaitoitoraʻa taʻa ʻē roa teie, e ao tō te hāmani-ʻino-hia nō te parau-tiʻa. Nō te mea rā e hāmani-ʻino-hia tātou nō te parau-tiʻa ʻore, nō te ʻohipa tano ʻore tā tātou e rave, ʻua tiʻa roa hoʻi ia. Mea ʻia hāmani-ʻino-hia rā ʻoe, nō te parau-tiʻa, haʻapaʻoraʻa i te parau tā te Atua i hōroʻa mai, ei arataʻiraʻa nō tātou i teie mahana, e maitaʻi ia, e faufaʻahia ia ʻoe. E nō reira, noa atu te mau hāmani-ʻino-raʻa. ʻIa riro rā te parau nā te Atua, e faʻaitoitoraʻa ia tātou. Nō te mea, te parau hopeʻa nō teie nei ao, te parau hopeʻa nō te oraraʻa o te taʻata nei, e ʻōtiʻa tōna, tā te Atua i faʻataʻa. ʻIa tae i taua ʻōtiʻa ra, te feiā atoʻa e upoʻotiʻa, e ʻo te manuia i te haʻapaʻoraʻa, i te auraroraʻa i te parau nā te Atua, noa atu te mau ʻārepurepuraʻa, noa atu te mau ʻāehuehuraʻa, te mau hāmani-ʻino-raʻa, e tae mai i te mau tamariʻi a te Atua, tē vai ra te Atua tē hoʻi mai, nāna e faʻaoti i te parau o tō tātou oraraʻa, tē haʻapaʻo i tāna parau, tē haʻapaʻo i tōna hinaʻaro. Nō reira, ʻāpōsetolo Pauro parau ē, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa. ʻIa parau na te parau nō faʻaʻoromaʻi, e ʻere ia te hōʻē tereraʻa nā niʻa i te tahua terevete. E tāfifi mai, tē vai ra te mau haʻafifiraʻa, mau taupupuraʻa, e mau pāpū rā, mā te faʻaʻoromaʻi i te tāpeʻa i te parau nā te Atua. ʻIa auraro ra i roto ia Ietu. Nā te reira e hōroʻa mai te upoʻotiʻaraʻa. E noa atu te parau nō te hāmani-ʻino-raʻa, te tahi taime, tē taiā ra paha tātou, tē taupupū ra tātou, haʻamaitaʻi rā, e parau ra tātou, haʻamaitaʻi te Atua, nō te mea ʻua faʻaara mai paʻi te Atua ia tātou, teie nei ā taime, tē ora ra ʻoe, ʻia rave i te faʻaotiraʻa maitaʻi. Mai tā Iosua i parau ra i tō ʻĪteraʻera, i tā rātou, i tō rātou. ʻO vau e tōʻu nei ʻutuāfare, e haʻapaʻo vau i te parau a te Atua. Nō reira, nō tātou o teie mahana nei, ʻua faʻaara mai te Atua te mau ʻohipa taupupū atoʻa i roto i te oraraʻa a muri nei, i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, i roto atoʻa i te oraraʻa i te pae tino nei, e taupupū tō tātou oraraʻa. E mau pāpū rā, nā te Atua e arataʻi tātou. E tūtunu tātou i niʻa i terā parau, te pae hopeʻa. I roto i te ʻApotarupo pene 20, e te ʻīrava 4. E mea huru roa riʻi hoʻi te ʻīrava, ʻApotarupo pene 20 i te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra, e ʻua ʻite au i vetahi ʻē mau terōno ra, e te feiā i pārahi i niʻa iho ra, e ʻua hōroʻahia te mana haʻavā ia rātou, e ʻua hiʻo atu ra vau i te feiā i tāpūhia tō rātou upoʻo, nō tā rātou faʻaʻiteraʻa i te parau-tiʻa. ʻOia hoʻi, te feiā atoʻa i hāmani-ʻino-hia, nō tō rātou faʻaʻiteraʻa i te parau-tiʻa, nō roto mai te parau nā te Atua, ʻeiaha te parau-tiʻa mai tā te taʻata e manaʻo ra. E tāpūhia tō rātou upoʻo, nō tā rātou faʻaʻiteraʻa i te parau-tiʻa ia Ietu, e nō te parau a te Atua ra. ʻO tei ʻore ia i haʻamori i te puaʻa e tōna ra hōhoʻa, e ʻaore hoʻi i fāriʻi i tāna tāpaʻo i niʻa i tō rātou rae, e i roto i tō rātou rima. Pārahi ihora rātou e ʻo te Metia ra mā te hau atoʻa e 1000 matahiti. Nō reira, ʻua faʻatiʻahia mai rātou, ʻia tae i te hōʻē taime, tā te Atua e faʻanaho. Te reira vāhi, ʻaita noa ia te taʻata i te haʻatūrori ē i te parau nā te Atua. Maʻiti ia tātou, i te peʻe tā te Atua faʻanahoraʻa i hōroʻa mai, mai teie nei ā taime, ʻia ineine, e tae atu i taua mahana, e faʻatiʻa mai ai te Atua i tō rā feiā parau-tiʻa, i hoʻi mai ʻoia ra. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, ʻeiaha i te pūai taʻata, e te ʻaravihi o te mau ʻaivānaʻa o teie nei ao, i roto rā i te mana, te Vārua Maitaʻi tā te Atua i fafau mai, nō te arataʻiraʻa i tōna pupu taʻata, e tae noa atu i te anotau hopeʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. Haere ā tātou i mua, ʻOrometua, Ioane, pene 21, i te ʻīrava 8, e te ʻīrava 19, e taiʻo atu vau i te reira. ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu vau iā ʻoe. I tō ʻāpīraʻa ra, ʻua tātiʻa ʻoe iā ʻoe iho, e haere ihora ʻoe i tā ʻoe ra vāhi hinaʻaro. ʻIa ruhiruhia rā ʻoe, nā ʻoe e faʻatoro i tō rima, e nā te tahi ʻē e ruʻuruʻu iā ʻoe, e ʻa hōpoi atu ai hoʻi iā ʻoe i te vāhi hinaʻaro-ʻore-hia e ʻoe ra. Nā reira atu ra ʻoia e faʻaʻite atu iāna i te huru o tōna pohe e maitaʻi ai te Atua. E oti aʻera taua parau ra, ʻua parau atu ra ʻoia iāna, ʻa peʻe mai iāʻu. ʻOrometua, tē faʻaʻite nei Ietu iā Petero i tōna huru pohe i muri mai, e ʻua piʻi atu ra ʻoia, ʻa peʻe mai iāʻu. E aha mau te auraʻa o teie parau? Noa atu ē, e au tātou ʻia nā roto i te mau hāmani-ʻino-raʻa, te haʻapoheraʻa. Nāhea te reira i te arataʻiraʻa i tō tātou haʻapaʻo maitaʻi, tō tātou faʻaroʻo i roto i te mau tau hopeʻa? Māuruuru. E, tē piʻi ra te Atua iā Petero, tē parau ʻoia ē, fātata roa ʻoia i te pohe, e pohe ʻoia, terā rā, e peʻe mai ʻoe iāʻu, ʻaore rā, ʻa peʻe mai iāʻu. Tē ʻite ra tātou ē, ʻia riro anaʻe tātou ei pipi nā Ietu, maoti rā, ʻia faʻaea noa tātou, tae noa atu i te hopeʻa, i te hopeʻaraʻa o tō tātou oraraʻa, ā? Mai te peu ē, e pipi tātou nā Ietu, haere roa tātou i te hopeʻa roa ra, te parau ia nō tō tātou pohe. Nō te mea, te pohe, e ia te ʻohipa, oti, ʻua pau ʻoia. ʻAita, te pohe o te hōʻē pipi nō te Metia, mai iā Ietu, e tae noa atu i te piʻiraʻa a Ietu nō Petero mā, e nō tātou atoʻa. ʻIa riro ʻoia ei parau faʻaʻite hanahana teie. Ā? Nō tātou i teie mahana, tē ora nei tātou i te tau hopeʻa o teie nei ao, hou tātou ʻa tae roa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao, ā? Tē piʻi nei te Atua i te tahi mau feiā atoʻa, ʻia hōroʻa i tō rātou oraraʻa nō te faʻaroʻo, nō tō rātou tiʻaturiraʻa i te Atua. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te puta ʻApotarupo, ā? ʻApotarupo i te pene 6. E taiʻo vitiviti nei au, ā? ʻApotarupo i te pene 6, ʻīrava 10, ʻīrava 9, tae atu i te ʻīrava 11. ʻApotarupo, pene 6, e ʻīrava 9, tae atu i te ʻīrava 11. E ʻia vāhihia e ana te pae o te tāpaʻo tāʻati ra. Hiʻo atu ra vau i raro aʻe i te fata, i te mau vārua o te feiā i taparahihia nō te parau a te Atua, e nō te parau tā rātou i faʻaʻite ra. E ʻua piʻi hua atu ra tō rātou reo, e ʻua nā ʻō atu: Mai te aha te huru o te maoro, e te Fatu moʻa, e te parau mau? E haʻavā ai ʻoe, e tāhoʻo mai ai ʻoe i tō mātou toto i te feiā i pārahi i te ao nei. E te ʻīrava hopeʻa, 11, e ʻahu teatea tei hōroʻahia mai nō rātou atoʻa e ʻati noa aʻe. E i parauhia mai rātou ai ē, e tīaʻi noa rātou e vāhi iti aʻe, e ʻia hope i te pohe tō rātou mau taeaʻe tāvini, e tō rātou mau taeaʻe, ʻia pau i te taparahihia ra mai iā rātou te huru. I ʻō nei, tē ʻite nei tātou ai ē, tātou pauroa, te mau feiā atoʻa e ora nei i roto i teie nei ao. Tē piʻi nei te Atua Ietu Metia, ʻia peʻe atoʻa atu iāna, i tae noa atu i te hopeʻaraʻa. Terā hopeʻaraʻa, te parau ia nō te hāmani-ʻino-raʻa. ʻEiaha paʻi ē nā teie mau fifi heiʻiheiʻi roa e tupu nei i roto i tō tātou oraraʻa, faʻaruʻe atu ra tātou i te Atua. ʻAita atu ra tātou hinaʻaro ʻahu e peʻe iāna. Nō te māuiui, nō te mea, nō te ʻohipa ʻino e ravehia ia i niʻa iho i tōʻu nei ʻutuāfare, ʻaore rā i roto i tōʻu oraraʻa, haʻataupupū i tōʻu nei, i tāʻu rave ʻohipa i roto i teie nei ao. ʻAore rā, haʻapaehia ra vau nō te tahi mau ʻohipa ʻaita i tano, ʻaore rā, pēneiaʻe ʻua tano. E riro ia tātou e faʻaruʻe i te ʻĒtārētia, ʻaore rā e faʻaruʻe i te Atua. Tē piʻi nei te Atua ia tātou e aha? ʻIa faʻaʻoromaʻi tātou, ʻia faʻaitoito, ʻia tāmau ā tātou i te tiʻaturi i te mau mea atoʻa tāna i faʻaʻite ia tātou. Nō reira, tē ʻite nei tātou ē, terā tā te faʻaroʻo i faʻatupu i roto ia Ietu. E faʻatupu te faʻaroʻo i roto ia tātou terā faʻaʻoromaʻi. E? Terā haʻapaʻo maitaʻi ra. Terā hau i roto i tō tātou ʻāʻau, terā itoito, terā maitaʻi. E? Terā paʻi e parau tātou, terā hitahita ʻore. E? E ʻere noa i terā hono hoa taime, i te mau mahana atoʻa ra, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei tau. Nō reira, tauturu ra ïa nō tātou i teie mahana, mai tā teie nei ʻĒtārētia mātāmua i ora. Tauturu atoʻa mai ia tātou i teie mahana, ʻeiaha tātou ʻia haʻafifi noa ai tō tātou feruriraʻa, ʻia mau maitaʻi ra tātou i roto i te mana faʻaora e te mana hope a tō tātou Fatu ia Ietu Metia. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, māuruuru maitaʻi nō teie nei faʻaitoitoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra. Hoa here mā, ʻua faʻaroʻo mai nei tātou i nō tāvini i te vauvauraʻa mai i te mau manaʻo e te mau parau faʻaitoito atoʻa. Terā rā, fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe ia Anselme, ʻia au tā tātou upoʻo parau, te hāmani-ʻino-raʻa o te ʻĒtārētia mātāmua. ʻOia, ʻua ʻite ihora tātou i te ʻOhipa pene 12, te tahi o te tuhaʻa hiʻoraʻa o te hāmani-ʻino-raʻa i te mau Teretetiāno i te ʻĒtārētia mātāmua. Taeaʻe Anselme, ʻua ʻite au ē ʻua faʻahiti mai ʻōrua i te reira mau parau faʻaitoitoraʻa. Teie nei rā, e aha te poroʻi, e aha te poroʻi nō te Teretetiāno o te ʻĒtārētia hopeʻa i roto i teie nei, ʻia faʻaruru atu i te mau hāmani-ʻino-raʻa? Nō te mea ʻua faʻahiti ihora tō tātou ʻorometua Manate, i te tahi mau haʻafifiraʻa i te ʻĒtārētia, mea haʻihaʻi roa te reira. Teie rā parau, te parau nō te hāmani-ʻino-raʻa. Hāmani-ʻino-raʻa, hōroʻahia mai te hiʻoraʻa nō te ʻĒtārētia mātāmua, e te hāmani-ʻino-raʻa nō te ʻĒtārētia hopeʻa. E aha te parau faʻaitoito faʻahou, mātou faʻahiti mai ʻōrua, ʻa faʻahiti faʻahou mai, nō te mea tē faʻahiti pinepine ra e riro mau pāpū maitaʻi ai. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Anselme. ʻOia mau, tuahine Adeline, i niʻa i te parau nō faʻaitoitoraʻa i roto i te mau hāmani-ʻino-raʻa, e tāʻu hinaʻaro nei e tāpeʻa mai, ʻaita paʻi te Atua i vaiiho ia tātou i roto i te ʻite ʻore. ʻAore rā i roto i te manaʻonaʻoraʻa, e haere noa tātou mai te matapō ra te huru. ʻUa hōroʻa mai rā te Atua i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, e rāmepa, e turu mai tō tātou haereʻa, e te ara mai i tō tātou mau ʻēʻa. Nō reira, te mau faʻaitoitoraʻa, te mau hiʻoraʻa, ʻaita te Atua e huna ia tātou. E tē fā atu nei tātou i te pae hopeʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao, ʻia au tā te faʻahitiraʻa a te Pīpīria, ʻia au te mau parau tohu tā tātou i ʻite mai na. E teie mahana, tē ʻite ra tātou, i roto i te mau huru nei, ʻua ʻimi-noa-hia na e hāmani ʻino, e haʻamou te pupu taʻata o te Atua. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i te anotau ia Ietu i fānauraʻahia mai. ʻO te ariʻi ʻo Herota, tē hinaʻaro e tāpeʻa i teie nei, e haʻamou teie nei ʻaiū. Haʻapohe te ʻaiū ia Ietu. Nō te mea, i muri mai teie mau ariʻi, teie mau mana e faʻatere ra i teie nei, i te ao nei, terā ra tau, tē ʻohipa ra terā teni. E ʻōna tē ʻite maitaʻi e aha rā te mau rāveʻa. E ʻua rave ʻōna, mai te Atua rā, tei pihaʻi iho noa atoʻa te Atua i tāna tama, e tei pihaʻi iho noa atoʻa te Atua i te mau feiā faʻaroʻo atoʻa e ora ra, e te Atua tē tauturu fātata mai i te mau taime atoʻa. E te tahi parau manaʻo faʻaitoitoraʻa tāʻu e tāpeʻa mai nō tātou, nō roto mai ia ia Ietu Metia iho. I roto i te Mataio pene 28 e te ʻīrava, mai te ʻīrava 18, e mau taime hopeʻa teie, mau ʻīrava hopeʻa teie, tā Mataio i tāpeʻa mai nō tātou, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 18, ʻua faʻafātata mai ra Ietu, nā ʻō mai ra ia rātou, ʻoia hoʻi i tāna ra mau pipi. ʻO te mana atoʻa i te raʻi, e te ao atoʻa nei, ʻua pūpūhia mai tei iāʻu nei, tei roto ia Ietu Metia. Nō te aha i noaʻa ai ia Ietu Metia te reira? ʻUa nehenehe ʻōna ʻia faʻaʻoromaʻi, e tae roa atu te pohe, te pohe tātauro, ʻia au tā Firipi i te pene 2 e faʻahiti mai ra, tae roa i te pohe tātauro, ʻua amo mai Ietu i te reira, nō te ʻaroraʻa i te mana o teie nei ao. E tē parau ra Ietu nei, te mana atoʻa o te raʻi e te ao nei, ʻua pūpūhia mai tei iāʻu anaʻe. E teie nei, te parau faʻaitoitoraʻa tā Ietu, e nā, e haere ʻoutou e faʻariro i te mau fenua atoʻa ei pipi, e ʻa pāpetito atu ia rātou i roto i te iʻoa o te Metua, e nō te Tamaiti, e nō te Vārua Maitaʻi, e terā parau faʻahiahia nō tātou, e mā te haʻapiʻi atu ia rātou, i te haʻapaʻo i te mau mea atoʻa tāʻu i parau atu ia ʻoutou na. E aha te parau taʻa ʻē, e haʻapiʻi ia te parau tā Pīpīria i hōroʻa mai. ʻEiaha i roto i te mau parau ʻaravihi tā te taʻata e nehenehe e hōroʻa mai. E te parau fafau hopeʻa, nā ʻō ra, e inaha, tei pīhaʻi atoʻa iho vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. E riro paha tātou i te taʻata nei i teie mahana, e ʻōna ʻia ʻite atu i te hōʻē taoʻa, ʻaore rā te hōʻē ʻohipa, i hāmanihia paha, e riro ʻōna e haʻamau i tōna tiʻaturiraʻa. ʻO Ietu Metia, ʻaita ʻua ʻite ra ia Ietu Metia, mai te ʻite nei rā vau, te ʻohipa tā te Atua, tā Ietu Metia i fafau mai nōʻu, te parau nō te aho ora, te māʻa atoʻa tāʻu e ʻamu nei, te mau mea atoʻa i roto i te nātura, e ʻere nā te mau ʻaivānaʻa o teie nei ao e hōroʻa mai te reira, e ʻere nā te hōʻē mana faʻaroʻo i pūpū mai i te reira nō tātou, nō ʻō mai te Atua mana hope, tē hāmani i te raʻi, te fenua nei. Nō reira, i roto i te mau parau nō te hāmani ʻino ra, mau haʻavīraʻa e tupu i roto i te anotau hopeʻa nei, fāriu anaʻe tātou i niʻa iho ia Ietu Metia, ʻoia tē hōroʻa i tōna ora i niʻa i te tātauro, ʻua pohe ʻoia nō tātou, e tāraʻehara nō tātou, te taʻata hara nei. Faʻaroʻo anaʻe, pūpū anaʻe tō tātou ora i roto iāna, e nāna ia e tauturu, nāna e arataʻi. E te faʻahiti roa ia ʻaroʻa nei te parau paʻi nō te mau taʻata reformatio. E i te anotau ia Nepukaneta, ʻua hāmani ʻino atoʻahia te taʻata, tāna mau haʻavīraʻa, nō niʻa iho te parau o te haʻamoriraʻa. ʻIa tae mai i roto i te faufaʻa ʻāpī, ʻua hāmani ʻino atoʻahia te mau Teretitiano, te feiā o tei peʻe ia Ietu, terā mau pipi, tei haʻapaʻo i te parau nā te Atua, ʻua hāmani ʻinohia rātou. Mai ia Tetefano, ia Iakobo, ʻo Petero mā, ʻo Paulo, ʻua hāmani ʻinohia rātou. E tupu ā, tē faʻaara mai ra te ʻApotarupo, e tupu ā te reira mau hāmani ʻinoraʻa, hou tō Ietu hoʻiraʻa mai. ʻAita tātou i ʻite roa atu ra, mea e tupu ra, ʻua faʻaarahia mai te reira, te ʻApotarupo pene 13. E nō reira, te parau faʻaitoitoraʻa tāʻu hinaʻaro e tāpeʻa mai nō tātou, teie ia roto i te Mataio, te parau ra Ietu, inaha tei pīhaʻi atoʻa iho vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Nō reira, nā te Atua e tauturu mai, ʻaita e ʻite mea nāfea rā te mau taʻata reformatio paʻi, te upoʻotiʻaraʻa, te faʻarururaʻa i te mau ʻama auahi, e tae roa atu i tō rātou poheraʻa. Mai te peu rā tei peʻe oti atu ia rātou, nā te Atua te reira faʻanahoraʻa i pāruru ia rātou. Te vāhi faufaʻa rahi atoʻa tā te ʻApotarupo pene 20 ʻīrava 4 e parau mai, te feiā atoʻa e haʻapaʻo i te parau nā te Atua, e faʻatiʻa faʻahouhia mai rātou. E ora faʻahou mai rātou, nā roto i te mana o te Atua. E te reira tā tātou tiʻaturiraʻa, e au i haʻamau i teie mahana nei. E ʻia pūpū atoʻahia te mau parau atoʻa, e faʻaitoitoraʻa i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻa taiʻo i roto i te Pīpīria, ʻa hiʻo, heheu i te parau nā te Atua, e nā te Vārua o te Atua e haʻamāramarama ia ʻoutou. Te tahi manaʻo e tuahine Adelaide, māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ʻua here mā, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Tē ʻite ra tātou i tā tātou upoʻo parau ʻoia hoʻi, hāmani ʻinoraʻa i te mau Teretitiano i te tau mātāmua. ʻĒtārētia mātāmua. E ʻua ʻite tātou i mua nei ia tātou, tē vai atoʻa ra te hōʻē hāmani ʻinoraʻa i te ʻĒtārētia hopeʻa a te Atua. Teie nei, nā te Atua hau tauturu mai ia tātou pāʻatoʻa, e ʻia haʻamaitaʻi mai ʻoia ia tātou pāʻatoʻa, i roto i te toeʻa o teie mahana, e tā mātou poroʻiraʻa atu ia ʻoutou, ʻia nehenehe tātou e fārerei faʻahou ananahi, e ʻia nehenehe faʻahou ʻia fānaʻo i te hōʻē upoʻo parau tā te Atua i hōroʻa mai, i tuatāpapahia, ʻia nehenehe pāʻatoʻa tātou ʻia māramarama i tōna ra hinaʻaro, e nō tōna ra hanahana atoʻa. Nō reira, nā tō tātou ʻorometua ia e faʻaoti mai i tō tātou nei pure. Māuruuru e pārahi ana. ʻOia mau, e tō mātou Metua, māuruuru ā nō teie mau parau faʻaitoitoraʻa, te parau hoʻi ia nō te oraraʻa o te ʻĒtārētia mātāmua, e nō mātou atoʻa te ʻĒtārētia, nō te anotau hopeʻa, e ʻoia atoʻa ia mātou ʻia ʻapo maitaʻi i te huru o te ʻĒtārētia mātāmua, e tae noa atu i tō ʻoe mau tāvini, ʻo tei haruru atoʻahia i te parau nō te mau haʻapoheraʻa, e te mau fifi huru rau. Nō reira, māuruuru maitaʻi nō tō ʻoe Vārua Maitaʻi, tei arataʻi maitaʻi ia mātou i te roaraʻa o teie nei tuatāpaparaʻa. Nā ʻoe e tauturu i tō mātou ʻāʻau, tō mātou feruriraʻa, tō mātou taʻatoʻaraʻa, i roto i tō ʻoe hinaʻaro. ʻĀmene.